Вӑхӑт пултӑр, эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗнче тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетет, малашнехи тӗллевсене палӑртать. Ытларикун Олег Николаев ҫакнашкал калӑплӑ документпа пӗрремӗш хут паллаштарчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулӑва Чӑваш Ен правительствин пайташӗсем, Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, общество хастарӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем тата ыттисем те пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Регина Кубайкина корреспондент та. Театрӑн аслӑ пӳлӗмӗнче пухӑннӑ халӑха пандеми вӑхӑтӗнче йышӑннӑ йӗркепе пӗрре урлӑ вырнаҫтарса лартрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем пресс-центрта ӗҫлерӗҫ. Унта вӗсене тӳлевсӗр Wi-Fi туса панӑччӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче YouTube-канал курма, наци тата тӑван радио хумӗсемпе итлеме май пулчӗ. Кӑҫалхи тепӗр ҫӗнӗлӗх – QR-кодпа усӑ курса телефонранах сӑнама пулчӗ пулса иртнине. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси хӑйӗн сӑмахне Олег Николаев патшалӑх тата муниципалитетсен влаҫӗсен умӗнчи тӗп тӗллеве палӑртнинчен пуҫларӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлас енӗпе мӗнле ӗҫленине хакламалли индикаторсене Владимир Путин Президент йышӑнӑвӗсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсене тӗпе хурса проекчӗсене хатӗрленӗ. Республика пӗлтӗр социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн 5 ҫуллӑх программине йышӑнса саккунпах ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑн пекех 2035-мӗш ҫулчченхи аталану стратегине палӑртнӑ. Ӗҫӗн уҫӑмлӑ планӗ пур, терӗ Олег Алексеевич. Вӗрентӳ тытӑмӗ ҫырура пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Пӗлтӗр республикӑра 7 ача сачӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата 9-шӗ хута каймалла, 1760 ача йышӑнмалӑх. Иртнӗ ҫул Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта Атӑлҫири чи пысӑк 1600 ача вӗренмелӗх шкул алӑкӗсене уҫнӑ. Кӑҫал Муркаш районӗнчи Кашмашра тата Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра ҫӗнӗ шкулсем хута каймалла. Ҫитес ҫул Шупашкарти Сад микрорайонра 1650 ача йышӑнмалӑх пысӑк шкул уҫӑлмалла. Университет, Лента, Радужный микрорайонсенче, Кӳкеҫре, Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ шкулсем тума пуҫлас тӗлӗшпе те пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ҫак пирӗн вӗрентӳ сферине, вӗрентӳ сферири ыйтусене тӗплӗ ҫакна чарӑнса тӑрса ҫутатса пани. Проблемӑсем пирки те, инфраструктура проблемӑсем, ҫӗнӗ шкулсем, ҫӗнӗ садиксем тӑвас пирки тата вӗренӳ пособийӗсен, чӑвашла вӗрентес вӗрентӳ пособийӗсем пирки тата ҫырса ачасем патне ҫитерес тесе тӑрӑшӑпӑр. Республикӑра пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 10 000 ытла ҫын харпӑр хӑй ӗҫне пуҫӑннӑ. Вӗсен хӑйсен тупӑшӗнчен ҫӑмӑллатнӑ ставкӑпа 4 е 6% налук тӳлемелле. Хӑйсене хӑйсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗлтӗр 350 миллион тенкӗ услам тума пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура хыпарларӗҫ ҫакӑн пирки. Пандемие пула экономикӑна аталантарма тӑрӑшакан усламҫӑсене пулӑшма республика правительстви васкавлӑ тата кирлӗ йышӑнусем тунӑ. Тӗслӗхрен, вӗсене муниципалитет пурлӑхне тара тытнӑшӑн каярах тӳлеме ирӗк панӑ. Пӗчӗк процентлӑ кредитсемпе тивӗҫтернӗ. Инвестици ҫӑмӑллӑхӗсене анлӑлатнӑ, ку енӗпе налук пайне каялла тавӑрма та пулать. 2020-мӗш ҫултан пуҫласа ҫитес 4 ҫула республикӑри социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн программине йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентство тата гаранти фончӗ йӗркеленӗ. Вӗсен портфелӗнче 1 миллиард тенкӗ пур. Экономикӑн аслӑ канашне туса хуни те халӑх хуҫалӑхне пысӑк хӑватпа аталантарма май туса панӑ. Кашни канашлура республикӑри район-хулана пур енлӗн тишкерсе ун валли ятарлӑ инвестици программи палӑртаҫҫӗ. 2035-мӗш ҫулччен йышӑннӑ Чӑваш Республикин аталану стратегийӗ те экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне пӗр шайра тытса тӑрассине, шалти туризма вӑйлатассине тата ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ канашлура. Проектран пуҫласа строительство ӗҫӗсене вӗҫличченех ҫакна пӗтӗмпех пӗрлехи заказчик служби туса пырӗ. Ҫуртсене хӑпартнӑ чухне вара хула районӗсем е районсенче пӗрешкел ҫирӗплетнӗ стандарт пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство министерствин иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май пӗлтерчӗҫ. Ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем хута каяҫҫӗ, такӑр та тикӗс ҫулсем тӑваҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Ипотека кредичӗ илекенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. Кунашкаллисем иртнӗ 11 уйӑхра 17 700 ҫынпа танлашнӑ. Вӗсем 34 миллиард тенкӗлӗх патшалӑхран кивҫен илнӗ. 2019 ҫулпа танлаштарсан кредит илекенсен шучӗ 34% ӳснӗ. Ҫакна тӗпе хурса субсиди кредичӗ пама йышӑннӑ. 2024 ҫулччен ку тӗллевпе 555 миллион тенкӗ. тенкӗ, ҫитес ҫул 151 миллион тенкӗ ытларах уйӑрма йышӑннӑ. Асӑннӑ пулӑшупа 400 яхӑн ҫемье усӑ курма пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫурт хӑпартас енӗпе ҫеҫ мар, киввисене тӗпрен ҫӗнетсе юсас енӗпе те тимлӗх уйӑраҫҫӗ Чӑваш Енре. Ҫапла ҫурт тӑррине улӑштармалла е путвалти пӑрӑхсене ҫӗнетмелле, лифт улӑштармалла. Ҫаксене пӗтӗмпех ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес программӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫакнашкал майпа 238 ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ, вӗсенче 42 300 ҫын е 16 300 ҫемье пурӑнать. Пурӑнмалли ҫуртсене ҫӗнетесси пархатарлӑ ӗҫ. Юсаса май килменнисене вара авариллӗ ҫуртсен шутне кӗртеҫҫӗ. Кунашкал ҫуртсенчен хӑтлине куҫарас енӗпе иртнӗ ҫул Ҫӗмӗрле тата Улатӑрта пурӑнакансем усӑ курнӑ. 33 юхӑннӑ ҫуртри 81 ҫынна ҫӗннипе тивӗҫтернӗ. Иртнӗ 3 ҫулта вара республикӑри 87 ҫуртри 246 ҫынна хӑтлӑ кӗтес панӑ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӗ ҫирӗппӗн аталанса пырать. Республикӑн ҫӗнӗ ертӳлӗхӗ тӑрӑшни куҫкӗрет. Чылай ҫӗнӗ программа хута янӑ. Ҫапла хак пачӗ Раҫҫей Федерацийӗн Канашӗн пайташӗ Николай Федоров Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май. Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑха ҫитсе курчӗ вӑл. Тӗлпулура манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков та пулчӗ. Герой хуҫалӑха 5 ҫул каялла Ҫӗпӗртен куҫса килнӗ Сергей Бармин усламҫӑ йӗркеленӗ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ. Тӑванлӑх туйӑмӗ туртнӑ ӑна ахӑртнех. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн яваплӑ тапхӑр ҫывхарать. Предприяти ҫурхи акана хатӗрленет. Тыррине акма вӑрлӑх валли СМ-4-па алапӑр ӗнтӗ. Вӑл мӗн енчен лайӑх? Унӑн пӗтре типа вӑл сразу уже семенной, ну, именно вӑрлӑх валли таса тыррисене суйласа пырать. А япӑх тырри пулса ҫитменнисем, катӑккисем сразу же вентиляторпа айккинелле тухса ӳксе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхра 400 тонна тырӑ вӑрлӑх акма хатӗр. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокра тата 200 тонна чи пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх, урпа тата ҫурхи тулӑ туянма палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе патшалӑх та пулӑшать. Элита вӑрлӑх туянакансене республика тӑкаксен 80%-не саплаштарать. Пӗлтӗр унта илсе эпир элитный илнӗ пулсан, кӑҫал пирӗн пӗрремӗш репродукци пулать. Пӗлтӗр акса хӑварнӑ эпир озимойсем 1200 гектаров, 1200 гектар. Вот кӑҫал ҫурхи акашӑн тепӗр 1000 гектар майлӑ. Вот ҫавӑнпа хамӑрӑн семена ҫитеймест, ҫавна и ҫӗнӗ семена самусам и урожайность лайӑх парать. Пӗлтӗр пирӗн урожайность 33 центнер пулса с гектара среднем. Хӑш-пӗр уйсем пулса 51 центнер гектартан илсе. Палӑртмалла, кӗркунне акса хӑварнӑ лаптӑксене Герой хуҫалӑх страхланӑ. 5000 ытла гектар лаптӑк ҫинче 3300 гектарне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Тухӑҫ туса илме техника таврашӗсӗр ниепле те май килмест. Иртнӗ ҫулта кӑна 60 миллион тенкӗлӗх туяннӑ ӑна. Кӑҫал тырӑ, акмалли тата икӗ хатӗр туяннӑ. Аса илтеретпӗр, техника туянсан тӑкаксен 40%-не патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ҫитменлӗхсем пур, ҫавах та паян мӗн курни мана савӑнтарать. Министр каларӗ, ҫулталӑкра 6-7 миллиард таран инвестпроектсем пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшатпӑр терӗ. А иртнӗ ҫулсенче, эпӗ астӑватӑп, миллиард 3 ҫул хушшинче пӗтӗмпе те, пӗтӗм республика валли пулса инвестпроектсем. Ку вӑл питӗ сахал. Паллах, ҫав ҫулсенче эпир юлса пынӑ. Паянхи утӑмсем мана хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал республикӑра фермерсен шкулӗ хута кайнине асӑнчӗ. Вӗсем чӑкӑт, сыр тӑвассипе тата ҫырла ӗрчетессипе пӗлӳ параҫҫӗ. Пулӑ ӗрчетессипе те малашне фермерсене хатӗрлеме майсем пулӗҫ, терӗ министр. Паянхи кун 2500 гектар ҫинче тӗрлӗ кӳлӗсем пирӗн, и нумайшӑн ӗҫлемеҫ. И фермерсем, ӗҫлес текен фермерсем ялта нумай, халь ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пурне те ҫӗрӗсем те ҫитмеҫ, ҫӗр ҫинче ӗҫлес текенсене. Ҫавӑнпа вӗсене пирӗн направлять тумалла, интереснӑрах проектсем предлагать туса. Пулӑ ӗрчетекенсене патшалӑх та тӗрев парӗ. Кӑҫал республикӑра ҫак енӗпе тӗрлӗ инвестици проекчӗсем ӗҫлесе каймалла, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвне Олег Николаев патшалӑх канашне янӑ ҫырӑвӗнче те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Агропромышленность тытӑмӗнче вуншар ҫул вӑй хуракансем ырӑ улшӑнусем пуррине палӑртаҫҫӗ. Эп ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ май ял хуҫалӑхне Олег Алексеевич правительство нумай пулӑшу парать. Ҫавӑн пекех вот кӑҫалхи ҫул илсессӗн ҫак ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен техникӑсене 40% субсиди пани вӑл каламалла кӑҫалхи ҫул 20 ҫулта юлашки 3 ҫул ӗҫленинчен нумайрах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем техника килнӗ. Вӑл калама ҫаврӑнса килет. Мӗншӗн тесен питӗ лайӑх урожай кӑҫал пуҫтартӑмӑр. 1 миллион тонна таран тӗш тырӑ, ҫавӑн пекех ҫӗрулми. нумай пуҫтарса илтӗмӗр. И савӑнтарать, мӗншӗн тесен ҫак хакӗсем те пур. Питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ялпа, ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе те ҫыхӑннӑ тӗллевсем питӗ нумай пулчӗҫ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та палӑртма кӑмӑллӑ, енчен те ял тӑрӑхӗсенче юлашки вӑхӑтра питӗ нумай тӗрлӗ направленипе ырӑ ӗҫсем тунӑ пулсассӑн ҫак ӗҫсем тӑвасси малалла та пулса пырӗ. Тӗрлӗ инвестици проекчӗсем, ҫул-йӗр тӑвас, юсас, ҫавӑн пекех культурӑпа вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗплӗн юсас енӗпе тата ытти проектсем те вӗсем малашне пурнӑҫланса пырӗҫ. Раштав уйӑхӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче сыснасем Африка чумине ҫаклатнӑ тӗслӗх ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫак мура малалла сарӑлма парас мар тӗлӗшпе республикӑри хушма ӗҫ-пуҫ та ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, эрнекун Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем какай сутакан пасарта тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Рейдра манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ, тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. Африка чумин вирусӗ ҫав тери тӳсӗмлӗ. Типӗтсен те, шӑнтсан та хӑвӑрт пӗтмест. Инфекциленӗ сысна ӑшӗнче вӑл 5-6 уйӑх упранма та пултарать. Республикӑра тупса палӑртнӑ амака хир сыснисем ҫаклатнӑ пулнӑ. Чир хуҫалӑхра усракан сыснасем ҫине ан куҫтӑр, ҫынна сиен ан кӳтӗр тесе Шупашкарти выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен станци те тимлӗхе ӳстерсе ӗҫлет. Эрнекун рейд Шупашкарти суту-илӳ центрӗн пасарӗнче иртрӗ. Кунта кунсерен пӗр тонна ытла сысна какайӗ сутаҫҫӗ. Аш-пӑша хамӑр республикӑран та, ытти регионсенчен те илсе килеҫҫӗ. Тавар сутуҫӑ аллине лекиччен ӑна яланах ветеринарипе санитари экспертизин лабораторийӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Какайӗпе документсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн талонсем ҫырса паратпӑр какай сутакансене. Какайне ӑҫта хатӗрленӗ, туса илнӗ, срокӗсем хӑш числаччен сутма пултараҫҫӗ, ӑҫта туса илнине ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ. И это хӑш кун паян пӑхса панӑ паянхи числопа талон ҫырса паратпӑр кашни ячӗпе. Кашни сутуҫӑнах какай сутма ирӗк паракан лаборатори талонӗ пулмалла. Вӑл тавар пахалӑхне палӑртма пулӑшать. Унпа какай туянакансем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал рейдсем пасарсенче ҫеҫ мар, лавккасемпе суту-илӳ ҫурчӗсенче те иртеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Георгий Кривошеин. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисем ӗҫлесе кайӗҫ, апатланмалли вырӑнсене, кафе, столовӑй таврашӗсене ҫӗрле пӗр сехетченех ӗҫлеме пултарӗҫ, хӑш-пӗр сыватмӑшсем кӑшӑллӑ вируссен пулнӑ йӗркене таврӑнӗҫ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ чакать. Уйӑх пуҫланнӑранпа талӑкне 90 ҫынран ытла чирлемен. Паянхи кун 1500 ҫынна яхӑн больницӑра сипленет. Вӗсенчен 370-шӗ йывӑр чирлекенсен шутӗнче. Чӑваш Енри 14 сывлӑх ҫуртӗнче 2400 вырӑн хатӗр пулсан, чирлекенсен хисепӗ чакнипе вӗсен шутне те чакарма палӑртнӑ. Сӑмахран, Канаш тата Вӑрнар районӗсенчи тӗп больницӑсем, Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшӑн тӗп хирурги корпусӗ кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма пӑрахнӑ ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи тӗп больница та ковид-19 вирусчен пулнӑ йӗркене куҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисем вара ачасене йышӑнма пуҫлӗҫ. Апатланмалли вырӑнсем, кафе, столовӑй таврашӗсем каҫхине ҫӗрлехи пӗрреччен ҫынсене йышӑнӗҫ. Анчах та республикӑри хӑш-пӗр районсенче лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Красноармейски районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче чирлекенсен хисепӗ республикӑри вӑтам кӑтартуран чылай ӳснӗ. Амакран сыхланас тесен прививка тумалла. Сыхлӑх эмелӗ илме тӗрлӗ мелпе ҫырӑнма пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан портал урлӑ, тӳлевсӗр 122 номерпе усӑ курса тата больницӑна шӑнкӑравласа е тухтӑр патне ҫырӑнса. Прививка тӑвиччен тухтӑрсем сывлӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Пӳлӗм умӗнче халӑх сахал мар, ҫамрӑккисем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те пур. Инфекцинчен сыхланас тесен обязательно вакцинаци тумалла. Вот 15-мӗш январьте пӗрремӗш вакцинацине турӑм, паян вара вот 5-мӗш февральте иккӗмӗш компоненчӗпе вакцинаци турӑмӑр. Хама лайӑх туятӑп. Малтанхи вакцинине тусан эпӗ хама лайӑх туйрӑм. Нимле улшӑнусем те пулмарӗҫ. Ҫав укол туни вырӑнӗ кӑна пӑртак ыратнӑ пек туйӑнчӗ. Ну, вӑл пӗрер кунтан иртсе кайрӗ. Валентина Теллина иккӗмӗш хут прививка турӗ пулсан, Клавдия Васильева вара пӗрремӗш хутчен. Хӑйне аван туйнине палӑртать вӑл. Ҫак йывӑр чир вӑхӑтӗнче манӑн питӗ ҫывӑх юлташ хӗрачи даже вилчӗ. Хамӑн паллакан ҫынсем, тӑвансем нумайӑшӗ ҫак чирпе чирлерӗҫ те. Пурте халь хам пӗлекеннисем пурте тӑваҫ ҫак прививкӑна. Эп те ҫавӑнпа прививка тума килтӗм. Тепӗр 3 эрнерен Клавдия Васильева иккӗмӗш хут прививка тӑвӗ. Шупашкар хулин тӗп больницинче 700 ҫынна пӗрремӗш, 280 ҫынна иккӗмӗш хут прививка тунӑ. Тепӗр 42 кунтан ҫынсен тулли иммунитет пулӗ. Ҫавӑнпа та прививка хыҫҫӑн хӳтӗлев хатӗрӗ усӑ курни, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре паян пурӗ 6700 ҫынна прививка тунӑ. Вӗсенчен пӗр пинӗ икӗ тапхӑрӗ витӗр тухнӑ. Ку кӑтартупа эпир Раҫҫейре 58-мӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 8-мӗш вырӑнта. Пирӗн ку поликлиника ӗнтӗ вакцина тумаллин пункчӗн пӗри шутланса тӑрать. Кун пекки республикӑра 37 пункт. Малалла тата ҫӗнӗ пунктсем уҫас тесе тӑрӑшатпӑр. Каскад торговый центрта тоже пирӗн вакцинаци тумалли пункчӗ уҫӑлӗ ҫитес вӑхӑтра. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин, Юрий Марков. Ҫитес ҫулсенче республикӑра нумай профильлӗ ҫӗнӗ сыватмӑш ҫӗкленмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна хута яма 23 миллиард ытларах тенкӗ укҫа кирлӗ пулать. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каларӗ. Ҫулталӑкне 100 000 ҫын поликлиникӑна килет, 18 000 ҫын ытла стационарта сипленет. Ҫакӑ республикӑри клиника сыватмӑшӗн кӑтартӑвӗ. Кунта кунсерен 15 операци залӗ ӗҫлет. Хирургсем сахалтан та 30 операци тӑваҫҫӗ. Шур халатлӑ ӗҫченсем 12 профильпе ҫынсене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Пурте лайӑх кунта килӗшет. Спасибо, пирӗншӗн сывлӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ, пире сыватасшӑн кунта. Спасибо врачсене. Ҫак кӑтартупа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар, анчах та кунта ӗҫ вырӑнӗ хӗсӗкрех. Тепӗр пысӑк чӑрмав вӑл – темиҫе енпе сыватмалли ҫуртсем пӗр ҫӗрте мар, тӗрлӗ вырӑнта вырнаҫни. Республика тӗп больницинче паянхи куна илсен ӗҫ вырӑнӗсем ҫителӗксӗр. Иртнӗ ҫулсенче больницӑна хальхи йышши ҫӗнӗ оборудовани, пысӑк технологиллӗ аппаратурӑпа тивӗҫтерчӗҫ. Анчах та хальхи вӑхӑтра сиплев пӳлӗмсем ҫителӗксӗр пулнишӗн ҫӗнӗ оборудованипе кирлӗ шайра усӑ курма пур чухне те май ҫук. Ҫакна шута илсе больница комплексне ҫӗнӗ модельпе тӑвӗҫ. Больница тытӑмӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелӗҫ. Ҫӗнӗ больница комплексне туни пирӗн республикӑри сывлӑх хуралӗнчи ӗҫ-хӗле питӗ вӑйлатӗ тата чирлӗ ҫынсене сыватма пулӑшӗ. 1300 вырӑнлӑх стационар, пӗр сменӑра 700 ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиника, васкавлӑ пулӑшу диагностикӑпа сиплев уйрӑмӗсем, кӑнтӑрлахи стационар тата ытти те. Ҫаксем пурте пӗр вырӑнта пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра студентсене вӗрентмелли пӳлӗмсем те пулмалла. Вӑхӑта перекетлеме май паракан хӑтлӑ ҫурта 2025 ҫулччен туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Анчах та хальлӗхе вӑл ӑҫта пулассине палӑртман-ха. Нарӑс уйӑхӗн 4-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли кун. Ҫак амака темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ чир ҫулланнисем ҫумне те, пӗчӗккисене те ҫыпҫӑнать. Онкологсем палӑртнӑ тӑрӑх, чи анлӑ сарӑлнисенчен пӗри – кӑкӑр шыҫҫи. Ку чирпе нушаланакан хӗрарӑмсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе Чӑваш Енре темиҫе проект та пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Пурнӑҫшӑн» ятлӑ. Ӑна пуҫарса яраканӗ республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ. Ҫӗнӗлӗхе ҫынсем еплерех йышӑннине Татьяна Раевская тишкерчӗ. Кӑкӑр шыҫҫипе кӗрешмелли чи ансат мелсенчен пӗри профилактика ӗҫӗсем ирттерни, вӑхӑтра тӗрӗслев тухни. Ҫакна тума куҫса ҫӳрекен мобильлӗ маммограф пулӑшать. Хальхинче вӑл Шупашкарти Ильенко ячӗллӗ наукӑпа производство комплексӗнче пулчӗ. Шыҫӑ пӗрремӗш тапхӑрта чухне сиплеме пуҫласан ӑнӑҫу 90%-ран та пысӑкрах теҫҫӗ тухтӑрсем. Эпӗ хамӑн сывлӑха 2 ҫулта пӗрре тӗрӗслесе тӑма тӑрӑшатӑп. Халиччен эпир маммографи тума тухтӑрсем патне ҫӳренӗ пулсассӑн, халӗ пирӗн ҫак япалана ӗҫрех тума май пур. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлекен пысӑк предприятире ҫар тата гражданла авиаци чукун ҫул валли хатӗрсем калӑплаҫҫӗ. Хӑватлӑ пӗрлешӳре ӗҫлекенсен пысӑк пайӗ хӗрарӑмсем. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнӑ «Пурнӑҫшӑн» проекта хутшӑнса вӗсем профилактика тӗрӗслевӗ тухрӗҫ, онкологсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса сывлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусем тавра калаҫрӗҫ, лекцисем итлерӗҫ. Чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май паракан скрининг тӗпчев те ирттерме тытӑнӗҫ вырӑнтах. Предприятире халиччен те ӗҫлекенсен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Давлени виҫетпӗр, пульс виҫетпӗр, кардиограмма тӑватпӑр, укол тумалла пулсан тӑватпӑр, кирлӗ пулсан скорый вызова тӑватпӑр. И поликлиника участковый врачсем патне. Ҫитес вӑхӑтра предприятире сывлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр программа цифра медицини ӗҫлеме пуҫлӗ. «Пурнӑҫшӑн» проекта вара хӗрарӑмсен канашӗ ытти предприятисенче те пуҫарма тӗллев лартнӑ. Сывӑ куҫ ҫивӗчлӗхӗ проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре куҫ пӳлӗмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Тӑххӑрӗшӗнчен пӗри Канаш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Халиччен куҫ сывлӑхне районсенче пурӑнакансем тӗп хулана ҫитсе тӗрӗслеттермелле пулнӑ пулсан халӗ вырӑнтах ҫак ыйтӑва татса пама пулать. Канашри медицина центрӗ паянхи кун тӗлне 11 650 ачан сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. 570-шӗн куҫ ҫивӗчлӗхӗ енӗпе йывӑрлӑхсем пур. Ҫакнашкал ҫӗнӗ йышши офтальмологи оборудованийӗпе тивӗҫтернӗрен ачасен куҫ чирӗсене вырӑнтах вӑхӑтра сиплеме, профилактика ӗҫӗсене пурнӑҫлама май пур. Ку вара чи кирли. Индия Хусаинова кунта ывӑлӗпе килнӗ. Икӗ ҫул каялла арҫын ачан куҫӗсене операци тумалла пулнӑ. Халиччен Шупашкара сипленме ҫӳренӗ пулсан текех ҫул ҫинче вӑхӑта ирттермелле пулмӗ. Вырӑнтах сиплев ирттереҫҫӗ. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те амбулатори шайӗнчи куҫпа ҫыхӑннӑ чир-чӗре сиплеме пултараҫҫӗ кунта. Ҫул ҫитменнисен куҫ ҫивӗчлӗхӗ ан чактӑр тесен ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнмалла. Телевизорпа компьютер умӗнче, ҫавӑн пекех телефонпа сахалтарах ларма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Уҫӑ сывлӑшра час-часах пулмалла, хусканусем пирки манмалла мар. Апат рационне пуян витаминлӑ ҫимӗҫпе пуянлатмалла. Офтальмолог патне те ҫитсе килме тӑрӑшмалла. Кунашкал куҫ кабинечӗсем вара ҫитес виҫӗ ҫулта кашни районпа хуларах уҫма палӑртнӑ. Хӗллехи тапхӑрта шуса ӳксе суранланакансем нумайланаҫҫӗ. Ҫакна тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗн травмпункт тухтӑрӗсем те палӑртаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус пуҫланнӑранпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар районӗнчи пациентсем те кунта килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавна май медицина ӗҫченӗсене питех те йывӑр килет иккен. Шупашкарти пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнчи суранланнисен уйрӑмӗ аманса шар куракансене талӑкӗпех йышӑнать. Хӗллехи вӑхӑтра ӳксе сусӑрланакансен йышӗ уйрӑмах ӳсет. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче Шупашкартан ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарти, ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи ҫынсем те пулӑшу ыйтса кунта килеҫҫӗ. Ҫапла 24 сехетре пӗрремӗш пулӑшу илме килекенсен шучӗ ҫеҫ 120 ытла ҫынпа танлашать. Тухтӑрсем пуҫ усмаҫҫӗ, хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ. Ахаль кунсенче пирӗн коронавирусчен килетчӗҫ 60-71-мӗш пациентсем ӗнтӗ, пӗрремӗш пулӑшу памаллисем. И ҫавӑн чухлех иккӗмӗш пулӑшу памаллисем килетчӗҫ. Халӗ ҫав цифрӑсем Афанасьев каланӑ пек виҫӗ хут ӳссе пыраҫҫӗ. Дежурнӑй врачсем пирӗн 24-шер сехет ӗҫлеҫ. Тата икӗ врач иккӗмӗш хут килекен ҫынсене уже пӗрремӗш хут панӑ пулӑшу хыҫҫӑн тата вӗсем пирӗн пата ҫыхтарма килӗҫ, гипсне майлама. Вот ҫавсене тата икӗ врач пирӗн. Черетре вӑтамран 20-25 минут ларма тивет пациентсен. Мӗн тӑвӑн? Лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫакна ӑнланаҫҫӗ сыватмӑша килекенсем. Пӗр-пӗрне ылмаштарса ӗҫлекен тухтӑрсен ӗҫне ҫӑмӑллатма васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗнчен те тӑватӑ тухтӑр килнӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствинчен палӑртнӑ тӑрӑх, нарӑсӑн 8-мӗшӗнчен пуҫласа Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больници малтанхи йӗркепе ӗҫлеме тытӑнӗ. Шурӑ халатлисем вара халӑха тимлӗрех пулма, ал-урана хуҫасси амантассинчен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел асӑрханулӑх пулнине асра тытма сӗнеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ене 68 ҫӗнӗ троллейбус кӳрсе килмелле пулнӑ. Анчах та ҫулталӑк вӗҫӗччен вуннӑшне ҫеҫ илсе килнӗ. Сӑлтавӗ – транспорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекен Ӗпхӳ завочӗ кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче ӗҫлеменни. Халӗ республика унпа хушма килӗшӳ тунӑ, троллейбуссем пулаҫҫех. Мӗнпур транспорта ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Чӑваш Ене илсе ҫитермелле. 68 тимӗр утран вуннӑшӗ пӗлтӗр пулсан кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тата 19 машина илсе килнӗ. Вӗсене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене валеҫсе парӗҫ. Мӗнпур троллейбусран вунулттӑшӗ пралуксӑрах аккумулятор хӑвачӗпе ӗҫлеме пултарать. Паян хуласен урамӗсемпе чупакан троллейбуссенчен чылайӑшӗ 25 ҫул ытла ҫынсене турттарать. Ҫавӑнпа та ванни те час-часах тӗл пулать. Троллейбус паркне ҫӗнетни киввисене улӑштарма, тӑкаксене чакарма май парӗ. Пӗр сехет министрпа пӗрле. Ҫакнашкал тӗлпулусем малашне тӑтӑшах пулӗҫ. Общество палатин пайташӗсем ку хутӗнче республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр министрӗпе Владимир Осиповпа тӗл пулчӗҫ. Республикӑн транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов ӑна шанса панӑ тытӑма ҫитес тӑватӑ ҫулта епле аталантарасси ҫинчен каласа пачӗ. Ҫул ҫинче синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухнӑ тӗслӗхсен шучӗ йышлӑ. Вилекенсен йышне чакарас тӗллевпе ҫулсене вӑхӑтра юсамалла, кирлӗ ҫӗрте каҫмӑшсем, чӑрмавсем вырнаҫтармалла. Тӗслӗхрен, трактор заводӗнче ӗҫлекенсем Кӑкшӑм юхан шывӗ урлӑ выртакан кӗпер юсавсӑрлӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Министртан паян ыйтрӑм, хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши ҫав кӗпере тесе. Тата ҫавӑн пекех вӑхӑтра туса пӗтереймен подрядчиксем ҫав вӑхӑта тӑснӑшӑн мӗнле те пулсан ответлеҫҫӗ-и, ответлемеҫҫӗ-и тесе. Вара министр калани тӑрӑх ӗнтӗ кӑҫал ҫак кӗпере чӑнах та туса пӗтермелле. Министр каланӑ сӑмахсене шанас килет, кӗтетпӗр хӑвӑртрах ҫак кӗпере туса пӗтерччӗр тесе. Шупашкарти аэропорта кӑҫал юсама палӑртнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинчен ҫӗнӗ авиамаршрутсем уҫӑлассине те аса илтерчӗ министр. Общество палатинче пухӑннисене «АвтоВАЗ» хӑйӗн харпӑрлӑхӗнчи автовокзалсемпе 17 диспетчер пункчӗ валли ҫӗнӗ хуҫа шырани мӗнле вӗҫленме пултарасси самай калаҫтарчӗ. Вокзалсемпе диспетчер пункчӗсене хупса хумӗҫ. Бизнес пӗр алӑран теприне куҫать. Ҫул ҫӳреве тухакансене ку ыйту пӑшӑрхантармалла мар терӗ министр. Хальлӗхе вокзалсен ҫӗнӗ хуҫи пулма хатӗррисем 5 оператор тупӑннӑ ӗнтӗ. Тивӗҫлине конкурс ирттерсе татса парӗҫ. Тӗл пулури ыйтусен пӗлтерӗшлӗ пайӗ Шупашкарти транспорт ҫинчен пулчӗ. Ял шӑпипе кӑсӑкланакансем те тупӑнчӗҫ. Ялсенче пирӗн питӗ япӑх ҫулсем. Ял патне ҫулсем ҫитеҫҫӗ, а ял тӑрӑх ҫулсем ҫук. Вӑл ыйтуна эпир ҫӗклерӗмӗр паян. Халӑх пуҫарӑвӗпе тата республика пулӑшӑвӗпе ку енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес пулать терӗ министр. Министрсемпе тӗл пулас ярӑма малалла тӑсас кӑмӑллӑ общество хастарӗсем. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Юрий Марков. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак кунсенче Price Potter House Coopers консультаци тӗнче шайӗнче ӗҫлекен компани ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Асӑннӑ компани 2020 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен Чӑваш Енпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗрлешӳ менеджерӗсем налук, транспорт тата ытти тытӑмсене тишкернӗ. Вӗсем чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Калӑпӑр, патшалӑх пурлӑхне тара тытакансен тӗлӗшпе налук тӳлекен енӗпе ыйтусем пур терӗҫ компани ӗҫченӗсем. Чӑваш Енри транспорт логистикине тата та лайӑхрах аталантарма пулать. Тӗнче шайӗнче вӑй хуракан компани Чӑваш Енпе ҫичӗ енӗпе ӗҫлесшӗн. Вӗсенчен иккӗшӗ тӗлӗшпе пур ыйтӑва та уҫӑмлатнӑ та ӗнтӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансене яланах пӗр ыйту канӑҫ памасть. Киле ҫитсен машинӑна ӑҫта лартмалла-ха? Хӑшӗсем транспорта лартма хӑйсене вырӑн палӑртса сӑнчӑр, карта, машина кустӑрми, блокиратор тата ытти япалапа та усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ вара саккуна пӑсни пулать. Шупашкарти Калинин районӗнче иртнӗ тӗрӗслевре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра тӗп хулара блокираторсене сӳтсе пӑрахнине час-часах курма пулать. Халӗ нумай хутлӑ ҫуртсене хӑпартнӑ чухне машина лартмалли вырӑнсене тӳрех пӑхса хӑвараҫҫӗ пулсан, кивӗ микрорайонсенче транспорт вырӑнӗ нумайӑшне калаҫтарать. Шупашкарти Иван Франко урамӗнче ку ыйту тата та ҫивӗч. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, 3-4 ҫул каяллах машина лартмалли лапам кирлине хула ертӳлӗхне евитленӗ. Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑпа Гайдар урамӗнче 10-мӗш, Зоя Яковлева урамӗнчи 48-мӗш, Франко урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн ҫак ыйтӑва татса параҫҫӗ. Тата та парковка тума кунта тек май ҫук. Халӗ вара тепӗр ыйту чӑрмантарать. Парковкӑра пурин валли те вырӑн ҫитмест. Ӑна никам та ан йышӑнтӑр тесе нумайӑшӗ блокиратор лартать. Нина Романова вырӑна саккунпа килӗшӳллӗн тытса тӑрать. Иккӗмӗш ушкӑнри инвалид пулнипе ӑна ҫапла тума ирӗк параҫҫӗ. Ыттисемшӗн вара саккун пӗр. Нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Калинин районӗн администрацийӗ пуҫарнипе ку тӗлӗшпе кашни уйӑхра рейд ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр 20 хутчен тӗрӗслеве тухнӑ пулсан вӗсенче 30 блокиратор 200 метра яхӑн сӑнчӑр илсе ывӑтнӑ. Машинӑсем лартмалли вырӑнсене автомобиль кустарми хуракансем те пур. Иртнӗ ҫул 600 яхӑн урапа туртса илнӗ. Кӑҫал тӗрӗслев нумайрах та пулмалла. Ҫулталӑк пуҫланчӗ ҫеҫ-ха, администраци ӗҫченӗсем вара икӗ хутчен ҫула тухрӗҫ те ӗнтӗ. Пӗлтӗр республикӑра 7 ача сачӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал тата тепӗр 9 хута каймалла. Вӗсем пӗтӗмӗшле 1760 ачана йышӑнмаллах пулӗҫ. Шкулчченхи вӗрентӳ учрежденисем тӑвас ӗҫсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хулин депутачӗсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Хӑшӗ-пӗринче ҫитменлӗхсем те асӑрхарӗҫ. Хӗвеллӗ микрорайонта 29-мӗш позицире вырнаҫнӑ ача сачӗ ҫитес вӑхӑтра 110 шӑпӑрлана йышӑнма тытӑнӗ. Подрядчик ӗҫсене планпа палӑртнинчен маларах туса пырать. Палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсем тӗлне хута кайӗ вӑл. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 110 вырӑнлӑ тепӗр ача садне хӑҫан туса пӗтересси пирки хальлӗхе калама йывӑр. Контрактпа килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче уҫӑлмаллискерӗн никӗсне ҫеҫ янӑ. Ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлес тӗллевпе рабочисене икӗ сменӑпа ӗҫлеттерме хатӗр подрядчик. Алькешри 160 вырӑнлӑ садикре те ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Ача сачӗ тӑвас енӗпе ҫеҫ мар, шкулсем ҫӗклессипе те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ Шупашкар хулин депутачӗсем. 2022. 2022 ҫулта Сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑ шкул хута яма палӑртнӑ. Тӑватӑ блоклӑ вӗрентӳ учрежденийӗн проектпа хаксен хутӗнче кӑлтӑксем пулнӑран строительство ӗҫӗсем ниепле те пуҫланаймаҫҫӗ-ха. Депутатсемпе тӳре-шара ачасемпе шкул ҫурчӗсем вӑхӑтра уҫӑлччӑр тесе ӗҫ йӗркине тӑтӑшах сӑнаса тӑмаллине калаҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Сергей Копеев. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма республикӑран 200 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗпӗрле тӑрӑхӗнче те вӑрҫӑ ҫулӗсенче тылра тӑрӑшакансем ырми-канми вӑй хунӑ. Историксем палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле ял ҫывӑхӗнче сӑнав пункчӗ те пулнӑ иккен. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсенчи чикӗ чавнӑ вӑхӑтри хатӗр-хӗтӗрсем паянхи кун та тӗл пулаҫҫӗ. Шырав отрячӗсем тупнӑ хаклӑ тупра вырӑнти вулавӑш музейӗнче упранать. Унта Маргарита Мельникова корреспондент пулса курчӗ. Сапер кӗреҫи, бомбӑсемпе снарядсенчен пытанмалли хӳтлӗхсем купаланӑ чух усӑ курнӑ ӗҫ хатӗрӗсем. Ҫак япаласене пӗтӗмпех шырав отрячӗсем тупнӑ. Районта вӗсем иккӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех паянхи кун ҫак тупрапа ыттисем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле ялӗнче кашни килӗре, ҫемьере ҫак ӗҫре хутшӑннӑ. Халӗ ҫавӑнта раскопка пырать. Ҫавӑнта экспонатсем нумай тупнӑ. Ҫав экспонатсене Ҫӗмӗрле ял вулав ҫуртне илсе килнӗ. Ҫавсене халалласа Ҫӗмӗрле ялӗнче музей уҫӑлнӑ. Вӗсемпе паллашма шкул ачисем, вулакансем, ялти ватӑсем интересленме ҫӳреҫҫӗ. Ӗмӗрне Ҫӗмӗрлере ирттернӗ Виктор Федеров та шырава пӗрре мар хутшӑннӑ. Сӑр чиккисене чавнӑ тапхӑрта вӑл ултӑ ҫулхи шӑпӑрлан пулнӑ пулин те ҫак кунсене аван астӑвать. Паянхи кун вара музей ӗҫӗнче хастар хутшӑнать. Саперный батальон пулса кунта. Вӗсен задача пулнӑ тумалла землянкӑсем. А землянкӑсене йывӑҫран крышине тунӑ ҫӳлтен. И каштасене, пӗренесене ҫакӑн пек скобасемпа ҫирӗплетнӗ ҫапса. Вот. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, вӑрҫӑ пулсассӑн, бомба ӳксессӗн, снаряд вӗҫсе килсессӗн ҫирӗп пултӑр землянка. Ҫавӑнпа ҫаксене ачасем тупса, поисковиксем тупса, шкул ачисем ҫаксене илсе килчӗҫ. Ҫуллахи тапхӑр ҫитсен шырав ӗҫӗсем малалла тӑсӑлӗҫ. Музей татах та ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланӗ. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ӗҫре паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсене республика тулашӗнче те чыслаҫҫӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене асра тытса ирттерекен акци Питӗр хулине те ҫитрӗ. Унти йӑхташӑмӑрсем хӳтӗлев чикки чавнӑ вырӑнта тӑпра тултарнӑ ятарлӑ капсулӑна хула музейне пачӗҫ. Питӗрте Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене чысланӑ ҫулталӑк ҫак ӗҫ-пуҫран пуҫланчӗ те. Музей ӗҫченӗсем вӑрҫӑ кӗрленӗ тата тӑшманран хӳтӗлеме хатӗрленнӗ тӑрӑхсенчи ҫӗре пӗр вырӑна пуҫтарма шутланӑ. «Паттӑрлӑх ҫӗрӗ» акцие чӑвашсемпе танах ыттисем те хутшӑннӑ. Часах хаяр ҫапӑҫусем пынӑ Крым ҫуруутравӗнчен ытти регионсенчи тӑпрана тултарнӑ капсулӑсем те музее килсе ҫитмелле. Ленинград тӑрӑхӗнчен те 42 вырӑнтан чикӗ ҫӗрне упраса хӑварас тӗллевпе ятарлӑ савӑтсене вырнаҫтарнӑ. Паттӑрлӑх ҫӗрне упраса хӑварас тӗллевпе Питӗрти йӑхташӑмӑрсем Чечен Республики, Норвегипе Финлянди тӑрӑхӗсенчи ентешлӗхсемпе калаҫса татӑлса Чӑваш Енри паттӑрлӑх ҫӗрне ҫак вырӑнсене те илсе ҫитересшӗн. Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк логотипӗн конкурсӗ иртрӗ. Унта пурӗ 29 ҫын хутшӑннӑ. Халӗ пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ пырать. Конкурса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, студентсемпе шкул ачисем, вӗрентекенсем хутшӑннӑ. Тӳресем кашни ӗҫпех тӗплӗн паллашса виҫӗ ӗҫне суйласа илнӗ. Анчах конкурсра вӗсенчен пӗри ҫеҫ ҫӗнтерме пултарӗ. Логотипа палӑртас умӗн тӳресем ҫамрӑксен шухӑшне те тӗпе хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе тӗл пулса ыйтӑмсем ирттереҫҫӗ. Логотипа палӑртнӑ чухне, паллах, ҫамрӑксен шухӑшне ыйтса пӗлни те питӗ кирлӗ. Ман шухӑшпа, паян пирӗн шкул ачисем питӗ ӑнланса, шухӑшласа хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Вӗсен сасӑлавӗ вырӑнлӑ пуласса шанатӑп. Логотипа тӗрлӗ тавар ҫине, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем проектпа хутшӑнса Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулса вӗсен аса илӗвӗсене упраса хӑварас тӗллевлӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех ҫак кунсенче аса илӳсен ахрӑмне путаракан кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем. Ҫак ятпа кун ҫути курнӑ кӗнекене пахалама наци вулавӑшӗнче шкул ачисем те, сумлӑ хӑнасем те пухӑнчӗҫ. Тӗп хуламӑрти «Искра», «Беркут», «Феникс» шырав отрячӗсем туса ирттернӗ ӗҫе пурте пысӑка хурса хакларӗҫ. Шкул ачисем ҫак пулӑмпа кӑсӑкланни, ӑна тишкерни пирӗн историе упраса хӑварма пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ ларӑва пухӑннисем. Пирӗн Шупашкарта вӗренекен шкул ачисем тӗрлӗ районсене ҫӳресе унта пурӑнакан, паянхи кун пурӑнакан, ҫав вӑхӑтра ӗҫленӗ ҫынсемпе калаҫнин асилӗвӗсене вот кӗнеке туса кӑларма пултарни ман шутпа питӗ паллӑ япала. Курӑнать ӗнтӗ ҫак кӗнекене пӑхса тухнӑ чухне, вот ачасемпе калаҫнӑ чухне, ҫак ӗҫе тунайсемпе калаҫнӑ чухне чунра питӗ пысӑк хумхану ҫуралать тата хавхалану аталанса пырать. Кӗнеке хальлӗхе 300 экземплярпа анчах тухнӑ пулин те ҫитес вӑхӑтра унӑн калӑпӑшне ӳстерсе районсенчи шкулсене салатсан вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех районсене тухса кӗнеке авторӗсене хӑйсен ҫулӗсенчи ачасемпе хутшӑнса ҫак пулӑм пирки ытларах каласа пама сӗнчӗ Олег Алексеевич. Тылри паттӑрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, аса илӗвӗсемпе паллашнӑ май кашниех вӑрҫӑ ҫулӗсен хӑрушлӑхне туйса илме пултарчӗ. Манӑн кукамай Сӑр хӗрӗнче ӗҫленӗ чухне манӑн анне 11 ҫулта пулнӑ. Ҫак 11 ҫулти хӗр пӗччен кил-ҫурта тытса пулнӑ, пӗчченех юлнӑ, ӗнене те сунӑ, ытти выльӑх-чӗрлӗхтен те пӗрремӗш ҫул вӑрҫӑ ҫулӗнче выльӑх-чӗрлӗхсем те пулнӑ, пӑхмалла пулнӑ, вут хутмалла пулнӑ, шкула каймалла пулнӑ, питӗ сивӗ, анне каласа паратчӗ, питӗ сивӗ хӗл пулнӑ тесе. Нимӗҫсем Мускав патне ҫитсе пынӑ. И ҫак ҫулта ӗнтӗ, ун чухне ӗнтӗ радио пулнӑ, радио итлесе каҫпа ҫывӑрма питӗ хӑраттӑмччӗ тет. Шырав отрячӗсем вара хӑйсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах районсене тухса шырав ӗҫӗсене пуҫӑнӗҫ вӗсем. Вӑрҫӑ ҫулӗн паллӑ пулӑмӗсем пирки ачасене те ӑнланмалла чӗлхепе каласа кӑтартмалла. Ҫакна мала хурса Шупашкарти ача сачӗсенче «Сӑр чикки» проект пурнӑҫланать. Тӗп хулари 106-мӗш ача садӗнче 2012-мӗш ҫултанпа кадет ушкӑнӗсем пур. Хӑвӑн йӑх-несӗлне пӗлмелле, ҫемьери йӑла-йӗркене тытса пымалла, ҫуралнӑ ҫӗршыва юратмалла. Ачасене патриотла воспитани панӑ чухне ҫаксене мала кӑлараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсемпе паллаштарасси те тӗп тӗллевсенчен пӗри. Кадеты, будьте достойны памяти подвигов наших прадедов! Клянемся, клянемся, клянемся! Кӑҫал вара Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа 1942-мӗш ҫулти кӗрлачӗн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Ҫакӑн пирки те ачасене ӑнланмалла чӗлхепе каласа памалла. Вот у нас стены высотой 3,5 метра, а там глубина была 4 метра. А как вы думаете, зачем нужен был такой противотанковый рубеж? Чтобы танки не прорвались. Ҫак паллӑ пулӑма хатӗрленсе пӗчӗкскерсем ятарлӑ макет хатӗрленӗ. Тӑпра, кирпӗч, сӑн ӳкерчӗк, пластилин кӳлепесем, йывӑр ҫулсене ҫаксем урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшнӑ вӗсем. Ачасене питӗ килӗшет ҫакӑн пек япаласем тума. Ашшӗпе амӑшӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ ача-пӑча садӗнче ҫакӑн пек мероприятисем ирттернӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ват асаттепе ват асаннесен паттӑрлӑхӗсем пирки манса каймалла мар, упраса тӑмалла. Ку макет «Сӑр чикки» проектӑн пӗр пайӗ. Ӑна Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗ йӗркеленӗ. Вӑл ача сачӗсенче «Пӗлес тесе, асра тытас тесе» девизпа иртет. Унпа килӗшӳллӗн пӗчӗккисем куҫса ҫӳрекен хӑйне евӗрлӗ куравпа паллашаҫҫӗ. Ачасен прависене хӳтӗлес тӗллевпе Чӑваш Республикинчи ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа пӗрле ӗҫлеме общество канашне йӗркеленӗ. Ҫак эрнере унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ачасен прависене хӳтӗлекене пулӑшма йӗркеленӗ общество канашне кашни районпа хуларан маттур та хастар шкул ачисене суйласа илнӗ. Паян вӗсем пуҫласа тӗл пулаҫҫӗ пулин те хӑйсен тӗллевӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Малтанах вӗсемпе собеседовани ирттернӗ чухне вӗсем хӑйсем пире тӗрлӗ плана кӗртме тӗрлӗ мероприятисене пачӗҫ, хӑйсен курӑмне кӑтартса пачӗҫ. Вара ҫаксене пурне те усӑ курса эпир 2021 ҫул валли план ҫыртӑмӑр. Паян эпир маларах пухӑнса ҫак плана сӳтсе яврӑмӑр. Ачасем чӑнах та хӑйсем кӑмӑлне ҫирӗплетсе пачӗҫ ҫак планпа килӗшнӗ пирки. Уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче ӗҫ-хӗлпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫа тишкерес тӗллевпе панӑ ыйтусем те пулчӗҫ. Юратнӑ кӗнеке пур-и? Интернетпа час-часах усӑ куратӑр-и? Ачасене мӗнле тӗслӗх кӑтартатӑр? Сирӗн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ пур-и? Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ кӑмӑлпах хуравларӗ, Канаша тухӑҫлӑ ӗҫлеме чылай сӗнӳ пачӗ. Ман шутпа, ҫак ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнче обществӑлла советра ачасем пурри питӗ тӗрӗс япала. Мӗншӗн тесен унӑн ӗҫӗ ачасем ҫине, ачасем енне аталаннӑ май кунта калас пулать, паллах, пирӗн ҫамрӑксен политики пирки те тӳрех шухӑшламалла пӗтӗмӗшле. Вот ҫавӑнпа та пирӗн малаллахи ӗҫсем планӗнче ҫак ҫамрӑксен политикине самаях ылмаштарасси, ҫак ӗҫре тӗрлӗ енлӗ ылмашӑнусем тӑвасси. Ӗҫлӗ тӗлпулу хыҫҫӑн ачасем хӑйсен шкулӗсене таврӑнӗҫ. Вырӑнта вӗсем аслисем пулӑшнипе ачасен прависем пирки саккунсене ытларах тишкерес тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелӗҫ. Хастарсем тулли кӑмӑлпа ӗҫлеме хатӗр пулни туйӑнать. Чунӑмра темле хумхану пур. Ҫак мӗне килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Йывӑр, йывӑрах пулмасть тесе шанатӑп-ха ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пулӑшсах пыраҫҫӗ. Малашне пысӑк тӗллевсем лартатӑп. Саккунсене шкул ӳсӗмӗнченех тишкерме пуҫлани, харпӑр хӑй прависене пӗлни ҫамрӑксене пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ Канаша йӗркелекенсем. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Хальхи вӑхӑтра ҫитӗнекен ӑрӑва кӗнекепе туслаштарасси ҫӑмӑл ӗҫех те мар. Вулавпа илӗртме тӗрлӗ май шырамалла. Сӗнтӗрвӑррисем вара мелне тупнӑ. Тӗслӗхлӗ вулавӑша ачасем те, аслисем те кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫри библиотекӑна «Культура наци проекчӗ» пулӑшнипе ӗҫе кӗртнӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ куна Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансем ҫеҫ мар, таврари ялсенче тӗпленнисем те тем пекех кӗтнӗ. Библиотека ӗҫченӗсем вара кун пирки 40 ҫул ӗмӗтленнӗ. Калӑпӑшлӑ стеллажсем халӗ ҫук кунта. Кӗнеке ҫӳлӗкӗсем стена ҫумӗнче вырнаҫнӑран пӳлӗмсенче ирӗклӗ. Шӑпах кӗнеке ҫыннӑн пӗлӗвне ӳстерме, кӑмӑл-сипетне пуянлатма пулӑшнине эпир лайӑх пӗлетпӗр. Анчах та паянхи ӑрушӑн ку ҫителӗксӗр. Информаци технологийӗсем вӑй илнӗ вӑхӑтра ҫамрӑксене кӑсӑклантарма пӗлмелле теҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Акӑ, тӗслӗхрен, ҫакнашкал планшет пулӑшнипе кӗнекери ӳкерчӗксем чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар. Мультимеди лабораторийӗнче ятарлӑ куҫлӑх пулӑшнипе космос уҫлӑхне парӑнтарма та, музейсемпе паллашма та пулать. Виҫӗ виҫеллӗ модельсем, компьютер графики тата ытти ҫӗнӗ йышши техника кунта. Кун пек лаборатори пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче кӑна мар, республика шайӗнче те вӑл халь пӗртен-пӗр лаборатори. Ку лабораторине пирӗн пата ачасем, шкула ҫӳрекен ачасем, ҫамрӑксем юратса ҫӳреҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче еткерлӗх объекчӗсем питӗ нумай. Нумайӑшне вӗсене тӗпрен ӗнтӗ эпир юсама пултартӑмӑр. Анчах та юхӑнакан еткерлӗх объекчӗсем те пур. Питӗ шанас килет, пирӗн ҫамрӑксем ҫак еткерлӗх объекчӗсене тӗпрен ҫӗнетсе юсас тесе виҫӗ виҫеллӗ модельсем шутласа кӑлараҫҫӗ пуль тесе. Вӗсем шутласа кӑларнӑ модельсене проект хатӗрлекенсем хӑйсен ӗҫӗнче тӗпе хурса тепӗр икӗ-виҫӗ ҫултан пирӗн ҫак ӗнтӗ еткерлӗх объекчӗсем ҫӗнӗ сӑн илеҫҫӗ пулӗ тесе. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ кинофильмсемпе презентацисем ирттермелли пысӑк экран, ытти пӳлӗмсем те хӑтлӑ та меллӗ. Вулавӑш ӗҫченӗсем пурне те хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Кӑмӑл кӑна пултӑр. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑваш кӗввин фестивалӗ уҫӑлчӗ. Тӑван юрӑ-кӗвӗ уявӗ кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Йӑлана кӗнӗ пекех ӑна Нарспи оперӑпа пуҫларӗҫ. Тӑватӑ кун. пыракан пултарулӑх уявӗнче чӑваш оперисем те, балечӗ те пур. Кӑҫалхи фестивальте республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ пьесӑсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра «Нарспи», «Шыв арманӗ» оперӑсем тата «Хуркайӑк ҫулӗ» балет. Уяв каҫне солистсемпе пӗрлех хор, балетпа симфони оркестрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Дирижерсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова, тӗрлӗ конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Банаевпа Никита Удочкин. Фестиваль пынӑ кунсенче артистсем Ҫӗрпӳ хулине тата Муркашпа Вӑрмара ҫитсе килме палӑртнӑ. «Нарспи» оперӑпа театр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе 2 миллион та 800 пин тенкӗлӗх усӑ курса хатӗрленӗ. Артистсен тумтирӗ те, сцена капӑрлӑхӗ те йӑлтах ҫӗнелнӗ. Ку спектакль театрсен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗнче харӑсах темиҫе номинаципе премие тивӗҫнӗ. Куракансен йышӗнче ҫамрӑксем те нумаййӑн пулчӗҫ. Эппин, наци культурине чӑнласах та хаклакансене вӑл йӑлӑхтармасть, театра татах килме хистет. Чӑваш кӗввин фестивальне йӗркелекен оперӑпа балет театрӗ кӑҫал хӑй те ҫӗнелме пуҫлӗ. Ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче каларӗ. Культура министерствин оперӑпа балет театрӗн 2025-мӗш ҫулчченхи аталану стратегине хатӗрлемелле. Культура учрежденийӗсен ӗҫӗн пӗрлехи стандарчӗсене ҫирӗплетмелле, ҫав шутра вӗсене кадрсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе те, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр малалла та хамӑр республикӑри хамӑр ҫамрӑксене музыка енчен, искусство енчен тата ытти енлӗ искусство енӗпе малалла аталантармалла пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче хатӗрлекен пирӗн институтсем, вӗсем чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республикине питӗ кирлӗ ачасене пурне те пӗлӳ парас пирки. Питӗ тӗрӗс калать Олег Алексеевич. Пӗрле пулмалла, пӗрле шухӑшламалла, пӗрле тӗллев патне ҫитмелле. Чӑваш Енри «Культура наци проекчӗ» туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫулта республикӑри виҫӗ вӗр-ҫӗнӗ культура ҫуртне ҫӗкленӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Мӑнал ялӗнче уҫӑлчӗ. Якутический сельский дом культуры объявляется открытым! 20 ҫул каялла Мӑналти культура вучахӗ сӳннӗ, ялти клуба хупнӑ. Кунта пурӑнакансем 8 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ культура ҫуртне ҫӳренӗ. Халӗ ҫак нушаллӑ вӑхӑт иртсе кайрӗ ӗнтӗ, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Халӑха пуҫтарӑнса калаҫма, тӗрлӗ хӑйсен кӑмӑлӗсене уҫмашкӑн, хӑйсен енчен таланчӗсене кӑтартмашкӑн питӗ кӑмӑллӑ. Пысӑк таса ҫутӑ вулавӑш пӳлӗмӗ пур. Культура ҫуртӗнче 8 пӳлӗм вырнаҫнӑ. Чи пысӑкки – 150 ҫын лармалли зал. Ҫӗнӗ культура ҫуртне Мӑнал ялӗнчен кӑна мар, Мишер, Мемеш, Тимӗрҫырма ялӗсенче пурӑнакансем те ҫӳрӗҫ. Пӗтӗмпе 1000 ытла ҫын. Ҫак культура ҫуртне уҫни малалла ҫакӑнти халӑхсене, ачасене аталантарма малалла май паратех тесе шутлатӑп эп. Шкулти ачасем те ҫакӑнта килсе ҫак вулавӑш ҫуртӗнче те интереслӗ кӗнекесем вулама пултараҫҫӗ, кружоксем ӗҫлеме пулма пултарать. Паллах, ҫӗкленӗ культура ҫурчӗ пушӑ лармалла мар. Кунта кружоксем ӗҫлемелле, юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтармалла. Анчах та тепӗр ҫивӗч ыйту сиксе тухать. Паянхи куна начартарах япала ӗнтӗ вӑл, ҫакӑнта кирлӗ специалистсем ҫукрах. Яла темшӗн вот вӗренсе тухнӑ ҫынсем килесшӗнех мар, Шупашкар ҫывӑхнелех талпӑнасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта вот ятарлӑ специалист килес пулсассӑн питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Ялсенчи культура ҫуртӗнче нумайӑшӗ тулли мар ставкӑпа ӗҫлет. Юлашки 4 ҫулта районсенчи 600 яхӑн специалист ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен культура министрӗ Светлана Каликова Чӑваш Ен стратегиллӗ аталанӑвӗн ларӑвӗнче ҫӗклерӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе уйрӑммӑн тӗл пулса сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Павел Ритков. Машӑна хӑй юратман ҫынна качча панӑ. Упӑшки хӗсметре чухне вӑл тепӗр ҫынна тӗл пулать те ӑна юратсах пӑрахать. Ку Антон Чеховӑн пӗр калавӗн шухӑш ҫиппи. Ӑна тӗпе хурса студентсен спектакль лартнӑ. Хӗрарӑмсем драмӑра аслӑ шкулсенче вӗренекенсем Абрикос садӗ театрӗ Сӗнтӗрвӑрри хулинчи культура керменӗнче кӑтартрӗ. Хаклакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена ҫинче ал вылявӗ, мимика, хусканусем тата ташӑ. Сӑмахсӑр спектакль куракана тӳрех тыткӑнлать. Антон Чехов «Хӗрарӑмсем» калава XIX-мӗш ӗмӗрӗн вӗҫӗнче ҫырнӑ пулин те унти сюжет халӗ те ҫивӗч. Упӑшки тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Килте мӑшӑрӗ кӗтни ӑна вӑй-хӑват парать. Салтак арӑмне шанать. Анчах та Машӑн ялта тепӗр юрату пуҫланать. Пурнӑҫ йывӑр. Ытти чухне ӗнтӗ ҫынсем хушшинче тӗрлӗ япаласем пулаҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ку истори каласа панӑ тӑрӑх нумай ҫемьесем уйрӑлнӑ пулнӑ, мӗншӗн тесен упӑшкасем ҫухалнипе. Ҫавӑнпа та упӑшка тупӑннӑ тет ӗнтӗ, и ҫавӑнпа та кун пек хитре мар япаласем пулса иртнӗ. Илья Николаева Вася сӑнарне калӑплама пурнӑҫри ӗҫ-пуҫ пулӑшнӑ. Вӑл хӑй те Вася евӗр ҫавнашкал лару-тӑрӑва лекнӗ-мӗн. Тӗп сӑнарӑн ӑшри шухӑш-туйӑмне эппин Илья лайӑх ӑнланать. Ҫакна куракан патне ҫитерме тӑрӑшрӑм та, тет вӑл. Ҫутӑ, юрӑ-кӗвӗ, артистсем вылянине туллин уҫса пама пулӑшрӗҫ. Антракт хыҫҫӑн тепӗр спектакль «Пурнӑҫ юппинче». Ҫивӗч ыйтусене татса парайман яшпа хӗр ҫурт тӑрри ҫинчен ӳксе вилме шутлаҫҫӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫрен ҫамрӑксене пирӗштисем ҫӑлаҫҫӗ. Яшпа хӗре вӗсем малаллахи пурнӑҫра мӗн чуль ырӑ ӗҫ тума пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Кашни самантра савӑнӑҫ туйӑмне тупма пулать. Пурнӑҫра кирек мӗнле ыйтӑва та татса пама пулать. Студентсен «Абрикос сачӗ» театрӗ асӑннӑ спектакльсене республикӑри ытти районпа хуласенче те кӑтартма палӑртать. Вӗренекен ҫамрӑксем сцена ҫинче кӑна мар, яка пӑр ҫинче те ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут студентсен спорт каҫӗ фестиваль иртрӗ. Аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакан ҫамрӑксем тӳлевсӗрех конькипе ярӑнса вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерчӗҫ. Эстафетӑсене хутшӑнса вӑй виҫрӗҫ, чи хастаррисене вара парнесемпе чысларӗҫ. Кирек епле ӗҫре те яланах хастар студентсемшӗн пултарулӑх кӑтартма черетлӗ ӑнӑҫлӑ самант. Спорт уявне Шупашкарти тӗрлӗрен аслӑ шкулта ӑс пухакансем хутшӑнчӗҫ. Пӗри конькипе ярӑнать, теприне эстафета килӗшет. Кашниех тулли кӑмӑл-туйӑмпа сывлӑхне ҫирӗплетме килнӗ. Пӗлтӗр ҫул студентсен спорт каҫӗ иртсе курнӑ Мускавра, Санкт-Петербургра, Хусанра, Екатеринбургра тата ытти пысӑк хуласенче. Ҫак ҫулта пирӗн енре эпир ирттеретпӗр пӗрремӗш хут. Ҫак каҫӑ пулӑшать студентсене спортпа паллашма. Спорт уявӗ пӗр-пӗринпе туслашма, спортпа ҫывӑхланма, сывӑ пурнӑҫ йӗрки пирки ытларах пӗлме май парать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫитес ҫул та ҫак уява анлӑрах та калӑпӑшлӑрах паллӑ тума палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Тепӗр тесен, мӗншӗн-ха ҫитес ҫулчченех кӗтсе пурӑнмалла тет. Ахаль кунсенче те коньки е йӗлтӗр сыр та вӗҫтер малалла. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара тепӗр эрнерен пулӗ. Унччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлар.